2nd January 2026 New Year program a Ngaloi houbung mipi nilhah ankong sokhomna ahi. Keima cameraman Pa Jangkholim, Ngaloi Mol. Amaho hi Pa Sopute family. Ka Pu Sopute family. Hian kithangte, Lamsite. Mangneo. Gollhang Mangneo. Gollhang Mangneo, Pa Mangneo hung va dei tai. Tua hi Nu Ngaikim te. Nang chu Nu Ngaikim mi het dinga, mi a dia kasei bou ve. Ave ho dinga. Ave ho dinga. Nu Ngaikim te. Chulai hi le Pa Thanggin te. Na. Pa Thanggin te family hi ve. Happy ve khai lang ve ro. Hi ham. As kan lap lap di chat dan ta hi o. Hey, hey, hey. Lang ve bo. Happy a. Linchung te. Okay. Mangai la. Cameraman pa te family ve. Cameraman pa, cameraman a apan phat na hi. Tua hi. Nu Mary le Unity bou ani hi. Pa Helpu te. Mong? Okay, good. Hilai hi Gollhang ho family ti ding ahi. Na. Pa Paomilun te family. Nu Hahat. Chua hi Pa Luntinlal te family le. Kitou khom khom dan e te. Pa Benjamin and family. Nu Melody. Gollhang pa Satlen ti dan e te. Lai hi, Seikhumang. Jamlin la. Chochong, Chochong. Nunga, Chochong te family. Okay. Nu Rose te family. Boichang. Vai khat hung kinung hei yo. Ai. Acha cha. Acha cha. Hai. Pa David le Pa Ma ho te family. Chilanga hin kilungto tah in ne khom ve. Kei hi, en ni lou jeh a ka kap mai te. Ka cover nom jeh a. Chujeh a chu. En ni lou jeh a ka pan ta hi. Na va boy. Tu chung vang na. Noi ni hi na pan mong mong u chu. Pa Satlen jong na ha pan mong mong. Pa Lallen. Ai nge. Chun. Okay. Chilanga Chochun, Pa Chochun te family. Moi mi thum bou ni lai ve. Okay, Pa Seilin te family ve. No chu chapang na tam ne ve. Hingu cho na. Lima hung chu na. Kigul. Ha, ni, as, fel mo mo bu. Chilanga khu chapang to. Chapang jang kho to, ne khom dan hi. Pa Thangminlen and family a. Ana ne chai man di chano dan ta hi os. Pa Thangminlen and family. Chilang ve vo. Okay. Gollhang pu. Pa Thangminlen. No. Pa Thangminlen product. Lang ve o. As, a last na pin, Pa Pakhai te family. Big family. Tu photo ai kap tau chu tua hi le na. En kong i so khom na ve. Kei tabanga nao ve a. Kei tabanga nao ve a kipi doh khat. Pa pakhat te family ve. Loi Mol Houbung New Year. A last pen en kong so khom na itai. Lunghel um e. Mangai nang bu ne an tam nang nian. Okay. Khanglai New Year a dia khanglai ten photo booth a simu chi chi hin. A hoi le camera. Camera in a hoi le in. Pachat a um le ve Ngaloi Mol Youth Department ho hi. Nang ni na don na hen lo. Okay. Okay. Chila hen houbung chairman pu jong ana cho the ne. Houbung chairman pu jong ana cho the ne. Vlog a bol e houbung chairman pu hi. Pa em thang hin. Vlog a bol e. Ngaloi Mol YouTube, Ngaloi Mol official YouTube channel. Adi a vlog a bol lai ta he houbung chairman pu. Pathen in pha sa le. Chi Ngaloi Mol houin. Pi te pu te na sa hi. Tukum Christmas kiman ne. Ni Christmas le New Year kiman ne hi. A last jong hung mai thei tan. Lungset um the e. Chia hi khosat ho. Pi te pu te ho chu. Houin na kai man u ahi e. Chi houin ahi. Tuni lha din video chan in chai tau te.